Eewa, tete nandi ku popife omufimanekwa. Omuholi nomulanduli wounamambo vaAlex and Johannes. Ya nena apa onde uya tu twikile netukulwa letu etihetatu okudja mokambo oko Omahodi Ohonde. Onde lineekela etukulwa lotete, etivali, etitatu fiyo tuu etiheyali omufimanekwa wange okwali wa landula nawa. Eewa natuye netukulwa letu etihetatu. Omakanda nomukadona wavo vaningina mbela momuti omo. Hano pondje okwali ashike pwafyaala Shililifa nohamba yaye. Konima ngaho yefimbo loule weevili nhatu lwaapo, voo natango ovaaluka nokuli. Nghilipunye okweuya ayela sheke nota monika nawa lela. Hano aninga nomesho matoka yee natango okwali ena etako limwe lakula nolutu liwa nondinga iholike. Kapuna ou kwali tadulu kutya oNdilipunye ngaa ou kwali amona oixuna. Nghitila naye okwa nukako. Hano ekondobolo latyaka ola ninga omautanga ovene loo ola yela sheke. Kapembe naye okweuya ena oshilapi shilaula peke nokwali lela tamonika alunduluka. Ou povanhu naye okwali lela tamonika alunduluka lela yee taulike kutya omunhu ena oilya yomeendjato. Eshi ngaho vaongala nawa ohamba Dafu oya twikila taiti otulyeni pokumaneni nakeshe umwe paife owa teelelwa uhandje omwenyo waau takolekifa eliko loye. Eshi tomu eta apa mufatulula nawa shaashi ohamba Dafu otai kala ishi nawa ovanhu ava yapewa. Natango ohatu tameke ngaho natango nokukadona. Ndilipunye okweuya nokuli hano ena oshikeiwa peke ndele tati ame ohamba yange Dafu opo ndikale ndina eliko lange lakola nakeshe osho sha opala ohandi yandjepo meme ou adalange. Eshi apopya ngaho okwa yandja oshituta eshi ndele ohamba Dafu tai shitwilepo nomukonda nokonima oya pula ou ashikulako euyepo. Nghitila teuya ndele tayandje oshituta osho tashi ulike shafa okambidja kokaana mutu keedula ngaho 10 nasha lwaapo ndele tati ame ohamba yange Dafu opo eliko lange likole ohandi kupe okaana kange aka kokakadona oko akeke okaadona nda dala hano oko naka kolekele eliko lange. Eshi okambidja aka ekahandja ohamba Dafu natango tai katwilepo ngaho nomukonda eshi yamana ngaha yee povanhu naye okweuya tati opo eliko lange ame likole ame ndidule okukala ndina oinima aishe iwa kombada yedu ohamba yange Dafu ohandi kupe omwenyo wameme. Konima eshi ahandja eshi kwali shililepo omwenyo waina ohamba Dafu osho tuu ngaho emuningila. Kapembe naye teuya ndele tati ame ohamba yange Dafu opo eliko lange likole onda hala ndikupe omwalikadi wange. Ohamba Dafu okwali lela tai ulike ihadi ombili. Aveshe ovo mwapange hano aveshe ngaho ovo mwaeta apa ovo va dule okukoleka omaliko eni. Eshi hatu popi paife ngaha ovakofa ndele itava penduka vali. Hano eshi kwali ndahala kuvo ondeshi mona nale. Ashike pwilikineinge nawa inandi hala okumona nande oumwe womunye tadi omahodi momesho aye komafyo ovanhu ava nomeenghali davo inandi hala noxo mwaendamo. Konima Dafu eshi amana okupopya ngaha okwa yelufa eke laye mombada ndele meke laye tamuya okayaxa kena omai eli ane oo taulike ngeno afa eexuxwa kakele aa otaa monika unene manini. Konima ohamba oya lombwela ovanhu vayo taiti keshe umwe ila ukufemo ei omu. Eshi aveshe vakufamo ohamba oya twikila taiti ondahala amushe mwapwilikinange nawa natango. Ei olo ukwete peke loye keshe umwe olililepo onghalamwenyo yoye hano keshe umwe ouna okutala apa totula ile toliholeke. Eyo olo lihamone nande oshiponga hano inalifya shaashi ngeenge nena olafi naave ngaho kala ushi kutya kombada yedu kuko vali. Hano ouna okuliamena naashishe shoye shaashi olo omwenyo woye. Opo oilonga nai kaye movana vouyelele. Shitiwa amushe onda mukaninge oivike 3 itaamu monafana novanhu ava vemushi. Ohamba Dafu oili pamwe nanye yoo oimaliwa yeni oko ili nale koumbo veni veembanga nokuli moshivike oshitine oilonga naihovele. Indeni mounyuni vana vouyelele kevatalifeni nawa. Nye mu va ninge ovapika vange. Eshi aveshe va dja apa, ova ya va shikula Shililifa opo ngaho e ke va twale kodoolopa manga ngaho etango inali pita, shaashi inava hala okumonika. Shililifa etuwa te litula oshapi nokulifindikila vakwao kOndangwa oufiku ashike oo. Vo vene okwali lela shili ve udite etumba unene tuu konima eshi va tala koumbo vavo veembanga oko kwali kwa ondoka. Ongula eshi kwasha, doo eenghuwo odi uditike okudilila momaumbo omo. Hano keshe ou a handja okwali eshi shili a xulifa nale. Shilifa naye okwa penduka ngeno opo a ka popife ina, opo va dule va ka holeke omudimba waxe manga kutalala. Eshi ashike te uya pokalupale koshindjuwo, ye ina opo e mu hanga nale e li modjalifo te lipweda medu. Naashi e mu mona ngaho okwa fikama ndele ta mane mo omesho a tala Shilifa ta ti, Onde ku lombwela nale ndele ino hala okwiitavela. Onde ku lombwela nale ndele ino hala okwiitavela. Ohamba Dafu oyo ashike tai dulu okweeta oinima kondjila. Dafu ohamba yoshimaliwa. Shililifa eshi a uda ngaho omutima waye owa hovela okudenga, ye okwa li a nyemata nokuli. Eshi otashi shiiva ngahelipi ile omunhu ou nda handja mboli hano nani omeme? Oikumbafa inya kai shi yoshipolopolo shinya? Ile Dafu oye a kengelela nge aye oko handi i shaashi eshi itashi shiiva. Shilifa okwa dja ko nokuli ta lotoka a finda pomwoongo, ndele eshi ta hale okufika pefina lomwoongo ye okwa hovela nale nokuli okwiingida. Hano ta ti Dafu! Dafu oshike u na okuningila nge ngaha? Omolwashike u na okukufila nge meme oye auke nda fyaala po naye? Ile ove owa hala kutya ku shi shi? Nyamukule nge Dafu! Konima eshi omumati a popya ngaha, mo momuti omwa tukuluka elinyengo lakula, nokonima oshipamba shongobe oshe uya ndele tashi ti, Olye ou ta nyonene nge eemofi? Shililifa okudja naini wa hovela oku manga ohamba inai mana kupopya, Shililifa okwe i teta natango melaka ta ti, Nee mani, nda tameka shike? Meme oye auke ashike kwali ndi na po ndele paife shh! Osho ohamba Dafu ya kanghameka Shililifa nokonima oya twikila tai ti, Ino shi ningila vali nande owina uye apa to ingida nge ngaho. Naave oto shikula nyoko ngeenge ongaho. Shikwao ame onda longa eshi kwali ndi na okulonga. Haave nda pula ngeenge omunhu ou wa pange keshi omukulukadi. Paife ngaa yela mo momesho ange omu manga inashi ku ningila shidjuu. Ndele ino tila okuya koshipala shange ndele osho ashike to uya u li ngaho. Ke liile mo manga inashi ku ningila shidjuu, oha handukifa nge ngaho. Shililifa okwa shuna nokuli meumbo nomutima waye tau denge oixuna yongaho, keshi naashi ta dulu okuninga po. Okwa tokola opo a ka fudike xe, ndele naashi a dja oko ta londeke ina motuwa e mu manga lela neengodi ndele etuwa te li shingi fiyo omOndangwa natango. Hano ketoto loiyagaya kwi noku mu dipila oko ndele ta di ko. Omukulupe oo okwa li mweetifi shili onghenda, hano ota ende ashike ta ulike ye ta tumbula ngoo ohamba Dafu. Shaa a mono ombapila ohe i toola po ndele te i homata ta ti vati oshimaliwa shaye. Ounyuni womaliko we mu etela. Shililifa natango eshi a dja oku, nande oshinima eshi kwa li tashi veleke omwenyo waye okwa tokola ngaho opo a kale ehe na ko nasha, hano eshi dimbwe, a dimbwe kutya ina omupwidi. Nokonguloshi yefiku olo okwa ya nokuli opo a ka handje ombili kohamba yaye. Omafiku otaa i, onghene tuu tae uya. Hano paife ngaha oule woivike i li itatu. Ndilipunye, Kapembe, Nghidilana povanhu inava umbwa po nande omesho pomikunda davo opo. Hano Kapembe naPovanhu ovo okwa li ashike ve li mohotela imwe yomOndangwa, omanga Nghidila oku li mohotela mOvenduka, ye Ndilipunye oku li kohotela koshilongo sheelema. Hano aveshe okwa li ashike tava li manga oimaliwa yavo, vo tava ilikana nokutanga ohamba yavo Dafu, ou shililifa etungo laye peumbo ovatungi ove likondeka nale nokuli noilongifo. Omufimanekwa, etukulwa letu etihetatu opo la xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe okatendo kotete metukulwa etimuwoi. Ya, etukulwa etimuwoi oshivike oshitine osho sha fiki nokuli netemo paife ola ya momupini nokuli unene ngaashi puNdilipunye laye okwali tali ende nawa. Ondona ye lipupula lela ndele nande owa tale tai pe hano. Hano nande owa tale tai lyata pedu omunhu oto hale uke i tumbe po. Hano iha lyate nande edu. Peenhele domanwino opo hano unene tuu peeclub opo toi hange opo ya denga onee yoo tainu eshi sha talala ashike oili oyo aike ti. Oikondobolo ei ihena mosha okwali nale yelidengela outenda noveshi kutya itava enghenepo popepi shaashi otavati ashike otava kapulwa nale oimaliwa. Omakanda woo aa enamosha oo ihaakwata shimbondo okwali nale taaningi omafiyafano opo avakulepo okakulya. Keshe umwe okwahala ashike okumona okamito kanini yee adule okufuta okufutila efamba eli. Hano oikondobolo okwali lela taitulapo oulya okudja ngaho pomayovi oo 5000 lwaapo. Ndilipunye okwali ashike telimemesha lela nokwali ewete kutya eembongo daye otadi endelele. Nava kondjelenge vo vakanife eendjodi davo osho Ndilipunye akala helipopile momwenyo ngaho. Nghitila kuye okwali ngoo shafa shemuningila shidjuu hano kali eshi kutya oteshi ende naana ngahelipi fiyo okefiku olo ohamba Dafu yemutumina efano lashangwa nawa komalungula. Kombada yalo okwali latulwa eembongo doovene poo tapushangwa melaka loshitakumi takuti Are you a man and do you really want to be rich in one night? Do not hesitate, start dreaming big and call this number now. 000 000. Oumatyona aveshe nghene vamona oshinima eshi voo aveshe ova tota nokuli tava pukululwa opo oku kuna ekanda eli. Ombapila ei okwali ashike tai kwatako ava unene vahala omaliko eendelela. Hano oilonga okwali tailongwa ovamati tava kwatelelifwa pedu kunghitila voo vamone eembongo davo. Fimanekwa ofyeni opo hatu xulile nena aapo. Iya ino dimbwa otweku lombwela kutya Ndilipunye ndishi otava longele ohamba yomilaulu. Ndilipunye okwa tulwa oukiya moukainhu waye notakala ashike tanangala novalumenhu ovo vena oimaliwa yee teva tete keendjodi davo. Hano shima anangala nomulumenhu oo nena kena vali efiku akahange ondjodi yaye. Okuna okukafya ashike takwena omolwa oukiya ovo veli vatulwa moukainhu waNdilipunye. Yee Nghitila ino dimbwa kutya okwa tulwa oukiya koulumenhu waye opo adule okukala anangala novalumenhu vakwao ndee ita nangala novakainhu nande. Ovalumenhu ngoo ovo veli opo tava kondjele omaliko ovo vahala okuninga ovayamba momitenya dimwe adike ovo. Tavai kwinya tava kwatelelifwa pedu yee oshimati tevatula nee omilaulu odo okudja kohamba Dafu. Ove ino dimbwa kutya Kapembe oshowo Nghitila keshi Nghitila ndee olye Kapembe okwa pewa ongeleka yaye okuli kongeleka kwinya otekuudifa evaengeli kakele evaengeli eli tuudifa nande tatumbula Kalunga kaifi Kalunga ndee ota kaudifa evaengeli lohamba Dafu. Omufimanekwa fyeni opo hatu xulileni apa nokambo aka manga iya ouwahala okambo okale neenghono omuna ehokololo loshili lo oleenghono lo olitilifi lo otali hafifa tuu pamwe peembinga dimwe. Ouwahala okambo aka ino dimbwa okudengelange kakele apa ohanditi tuu otuna ashike o soft copy ile o full audio book okambo kaleshwa kawanapo. Iya nomukalo oo otokamona ashike okudilila ko WhatsApp. Ouwahala o soft copy ile o full audio book ei dengelenge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Okwatafana na Alex Johannes ngaho ove wamona o soft copy yoye ile full audio book yoye yomahodi ohonde. Tangi omufimanekwa, tangi eshi tweendeleni pamwe nokambo aka, kaleni mwayambekwa vafimanekwa fiyo alushe.